mul vedas, et ühed olid ees, et näidati nagu tee kätte juba, et ma tegin suht sarnaselt. Ma minu mõelest saatsin rohkemale, et ma mõtlesin just, et sellest ei kaotada ja midagi. Pigem leian e-mailid üles ja saadan nii paljudel ülikoolidel kui võimalik. Ja nii ma soovitangi tegelikult teha, et me nagu väga, väga suur protsent ei pruugigi üldse vastata, üldse, et selles ei, seda ei maksa karta, ei tasu ka mingi pettuda, et kui sul e-mailil ei vastata, et ma ei tea, mulle võibolla pooltele vastati umbes niimoodi, eks peast ütlema, praegu ei tea, kas täpselt mäletan, aga jah, saatsin väga palju laiali ja siis tuli Berklist tuli vastus ja siis hiljem ka nii-öelda jutuomas jäigus nad lubasid mulle stipendiumi. Ja siis ühed ütlesid kohe, et see on väga hea, ütle jah, ja see läks nagu selles mõttes väga, väga hästi. No sa ikkagi saadad nagu oma informatsiooni, et sa tutvustad ennast, kes sa oled. Võimalt, me siis tegime niimoodi, et noh, mis on mu tulemused, mis ma saavutanud olen, et kui te oleme väga huvitatud teie koolist ja et nagu siuke tutvustav natukene. Et selles mõttes nagu, mida konkreetsemalt sa saad oma asjad panna, et ei hakka mingi pikalt keerutama, et võibolla jah, ainult nagu parimad ajad ja parimad kohad ja asja selge nagu. Meil vähemalt meie meeste tiimil oli 10 täis stipendiumi. No ma tegin mõlemad minust väga siukõik okei tulemus, et meile küll nagu mingit hinnaalandust ei tehtud, aga ma tean näiteks minu tiimis oli ka üks tüdruk, kes oli ise ka siis usakas aine ja tema võeti tiimi tegelikult päris madala satt tulemusega nagu, et nad teevad küll erandeid. Väga raske oli alguses, sest esiteks kool oli raske. Treeningud olid raske, et vabal ajal magasin ainult. Aga tegelikult nagu lõbus oli ka, aga lihtsalt ma pointan see, et alguses kuna sa nii-öelda igas ülikoolis on tegelikult oma süsteem ja sa pead selle süsteemi endal selgeks saama. Mida kiiremini selle selgeks saad, seda kergem sul on. Et mina ei olnud üldse harjunud näiteks, et meil on nagu meil on professorid ja siis on veel oma et nii-öelda GSI, kes siis hindavad siin peal. Ja see on ka professorid üldse ei hindasid. Ja nad soovitavad kohalikust peale, nii vabal ajal mine sa professorite kokku, lähed nende kabinete, räägid lihtsalt niimoodi. Ja nad asjast ei saa veel sellega ka, et sa pead nagu ise vaevanega, et sa omast vabast ajast lähed ja räägid nendega ja suhtled nii-öelda. Noh, mida parem õppi ei ole, seda rohkem aega jääb. Vähendab õppi. Aga eks see on ka, noh, ongi niimoodi, et esimene aasta on päris kiire sul, teine aasta juba kergemaks läheb, et kui sa saad selle süsteemi sisse, et siis tegelikult aina rohkem nagu vaba aega jääb, sest sa oskad ka ise ennast nagu ajaliselt paremini nagu majandatud.